Ég var geysilegur áhugamaður skák sem barn og unglingur. En ástæðan fyrir því að ég hætti nú alveg að tefla skák að ég svo tapsár. Ég bara var alveg í öngum mínum ef ég tapaði skák og svaf ekki nóttina og myrkar hugsanir leituðu á mig. Það getur vel verið að ég hefði ekki orðið mikið skárri heldur þessi kall sem ég að skrifa. Bókin hún heitir Heimsmeistari og fjallar mann sem sannur heimsmeistari. Hann yfirburðamaður sjálfgæri tegund, en eins og margir slíkir þá hættur hún til að ofhugsa hlutina og hann vann titilinn á Íslandi, svoleiðis að menn geta getið sér til hversi hvaðan hugmyndin hafi komið. En fjallar hans síðustu ár. Sagan hefst á Filippseyjum, síðan kemur langur kafli í fangelsi í Japan, þar sem að hann að reyna að leita eftir hjálp til að sleppa, en á endanum þá kemur honum í huga kannski eigin vini á Íslandi. Og það fer svo að hann kemur hingað og megnið af sögunni gerist hér og dvelst að mestu í hans hugarheimi. Forlagið